Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík, 8 mac, 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Añára keén gorí bosót goittám hotár bicác loi. Ore háltuwane bacai loizar, háltuwane bacai loizar, Rohingyar maiya morot hoi. Keén gorí hó bicác goittám hotár ekin loi. Allahe ziín bái tái loizai toizai ikká dikká uzar goi híin abbar ódode duñrai de. Embassy card loi loi re. Ó piyar muhábbot goródde beçain ókkol kemor mazé Rohingya koumor uore, koumor zator uore. Tuñí uggúa Rohingya buli hoi fán fán gorí gorí ore. Tuñí ziín piyar muhábbot ókkol goró fán gorór. Toi tuñí maifua íba ziyólot foijjé ya goró sai ekkana muhábbot. Maifua íba eto bosór mula ziyólot táikke, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 1 bosór, 2 bosór táikke dé. Borma sorkare baillot thík raikké né? Borma sorkar hoór mane uggúa kuffar. Kissú video onora deikkó de, Samila hoó de, Samila amma de. Samila amma de goto 1 bosór, 2 bosór, mani, ódde eçé bútore eriya. Goto bosór, 2 bosór, 3 bosóror bútore maiyafuain ókkolóre Mog bagir keppa ókkole keéngorí ore zulum goijjé de híyan onora túramura deikkó de. Túramura mani gom goi deikkó bolke. Toi en hoilé, subhanallah wa bihamdikum. Maifua íbaré tuñí zena gorá baiyó, zedún duk diyó, híbar zindigi borbad goijjó, ín beggín tuáñr zimmar uore no né? Íba ya ziyólot foijjé 2-3 bosór, tuñí ya hóbor dóro sai. Ó maifua, tuñí íbaré luwaiyóre dóro sai, ziyólot foijjé 2-3 bosór. Hotá fúno aziyare. Busidongor mazé manúic eri diyé goto hailla edde aziya. 115 zonor mazé háñt zon morotfuain de. Keén laiggé? Allahe dil kúliyóre kélaiyé de Moge. Rohingyare loiyóre. 115 zon manúic, háñt zon morotfuain de. 107 zon maiyafuain. Hoduggún duk faiyé sógoi maiyafuain íne. Ínoré keén keén goijjé ín Allaye zane. Ijjotolla hunikiyóre hunikiyé hoibó né? Moloi Nur Salam sábe hoóban, "Ó tuir mas, tui ekkú dhufo farot zais, abbar uzu uzu ais." Maiyafuain hodin héndilla cis. Góttu neelile hín duniyai yó híbar, tuir mas foóirot eri diyé fán. 2-4 bosór ziyólot táikke de óile, ó bekuf, Malaysia loizodde bekuf. Tor gail dile, yían gail dilan de eri dóro na. Maifua de ziyólot félai diyós, tui ya azzú moijjé né tottí? Eé? 115 zonor mazé háñt zon morotfuain, baki 107 zon maiyafuain uggúa gurafua. Zo, aró zo. Ma baf ókkol ziín niki kemor mazé asó, tuáñra hána súmmana zerfuain hodún dhoóñr gorór, falor, hábor, loor, kiyólla gorór? Mogoré zudi húda sindi faiyé fán gorí zudi Mogoré udda borat gorí diya foredde óile, kiyólla falor? Gura táite lota yíantu ek thiyar, dui thiyar, uán ikká ikká kessú loiyóre noóile honó mikká. Sibiyóre gola, góror bútore, góror bútore baijjai mari fúrai felo na. Moge zena gorédde híyan hóraf uddá no né? Hotá buzón. Morotfuain óile zenten. Giyé ziyól háitte duniyai morotfuain dólla za. Ziyól hát goi, miyól hát goi, eddin ziyata táile manúic íba ocubida nai giyós. Aró fúno. Mongdur mazé 370 zonor mazé 359 zon maiyafuain. Eri diyé de báiya. 370 zonor 359 zon maiyafuain. Emotta zodi 359 zon maiyafuain ar 11 zon ne náki 10 zon morot fuain. Uggúa gura fua asé. Toóu tuáñra endilla ken, tuáñra endilla ken gairot hoódde cis yían, koumor ham te nogoródde nogorór. Fuain ainnoré ken eilla zena goríbolla Mogoré. Walla billa sailé tailé suk, maincé hoódde, suk dilé suk bazi táke hoódde, cúndor de. Subhánallah. Islamor feçottú foida óiye, ziyolottú neeli mottor besiri nual matát diri. Ziyolottú neeli mottor besiri nual matát diri. Aijja bosór, 2 bosór, 3 bosór fán. Hoçé nuas, hoçé dua, hoçé gaa dua, hoçé híbare burai goródde eçé. Ó ma baf ókkol, Malaysia ze loizar maiyafua íbare, ín beggín Malaysia loizar diya. Ze loizar maiyafua íbare, íba, manúic íba noóile tuáñre 10,000 thiañ diyé, ya 20,000 thiañ diyé, tuñí íbare, zerfua íbare uitar loiyóre, sugór ze, hanor zena goittó diyó. Ózi, to gura bodda telifón maijjé dé, dór, hoó sána ya, hotá hoó. Raite dine, raite dine hotá hoó táke. Hotár zena goittó diyó. Gorér. Mane, goittó goittó zerfuain yargín salak óa. Gura dda, mobail ibá loiyóre sai no fare. Ibá gura, 10,000 thiañ dese na, 10,000 loiyóre uggúa fa bole. Ki 10,000 ki hotá, mui toré saibálla buli ore 20,000, 23,000 hóssa gorim. Hodún, hodún, 15,000 thiañ uggúa fa bole. Dór thiañ 20,000 loi za, 5,000 thiañ hóssa goris, zura hoor kini loi ais, 10,000, oi 15,000 thiañ uggúa mobail anis. Ani ore zerfua íbare uddai muddai beggún saár uite. Hoddin baade ibá ziyól goilló, uite uikká giyói. Hoddin baade ibá doriyat dufi giyói, uite uikká tái giyói. Tui faillós, edún goijjós bazi ókkol. Zerfua íbare hoicca goillí, juan goillí, etodin bóle hábaili, dukké perecani. Kiyólla? Zena gorá báli, ziyólot kiyá dilí? Tuiyó zaiyóre jonnotor mazé gecageci goríbolla soódde néki? Ene eggúa báfi soós né, jonnotot zaiyóre aññí eggúa gecageci gorim bóli hoi. Abodon. Maiyafuain zendilla biyon, biyaiyó Allaye diyé, héndilla íba fali, óurot di, izzotor sáñte di faijjó de óile, yían ekkán dhoóñr sodeka. Yían ekkán dhoóñr. Yíanor ajor bicí. Lekin rasta ubár mazé lamai diyó de óile, yíanor buraiyó bicí. Kiyal goró, de néki aññí yían loi jonnotot zaiyum bóli, ói no fare. Ita fáñza bela goiba. Allahu akbar, subhanallahi wa bihamdihi. Mog bagi zibá asé, ibáye hoódde military edde, Rohingya time ot ARSA zibá asé, ibá bóle plus óiye. Hoódde dunúwaye, Arkanor mazé hoódde dunúwaye hoódde ki gorér? Arkanor mazé dunúwaye, military loiyóre hoódde ARSA Rohingya time ot loiyóre dunúwa plus óiyoré, koumoré abbar zulum goríbolla kucíc gorér. Lekédde. Fóñti Rohingya keppo ókkol eçé asé. Nam dóri no hoiyé na. Rohingya keppo ókkol fóñti asé, ítara lekár. Aró iya Mog bagi e báfedde fottí fara fara tuáñrattí, añára tuáñrare ze fara ze farat hoi, e farar mazé tuáñrattí fara diya foribó. Eçé añárar manúic aiyóre tuáñrare zulum gorí farim de. Tuáñrar maiyafuain táifain ziín dóra tóra foré, tuáñrar maiyafuain táifaindóre kissú bol tol diya foré, híin añárar maincé dibo de, er maincé. Tuáñrar koume aiyé di no faribó, tuáñrar koumor manúic eçé góli no faribó. Híin añára dim de. Dhail foillé mogór gín forok gí. Gí foillé dhailor mazé mogór gín forok, musolmanor gín no forok. Musolmane goillé, musolman farak golile, musolmane zodi duwa cadi gore, toó muckil asé. Lekin moge zena gori gile goi, zodi se bola zuri mari diyóre tomaca gori gile goi, hono sual nai. Musolmane no dekón né? Maincé abas tuler de ki loi? Hode, ARSAr fuain de. Ítara de hoçé cadi goitte giyé de. Fólanattú sairgúa biçi, dosánattú tinnúa biçi, hálar futálar bekuf ól. Oinno kiyé zena gorédde yáttu baró cadi goijjé de yían gom hoóse na? Zena goijjé dé yáttu baró cádi goijjé dé yían gom hoósa né, yían gom noó né? Yá fara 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 derúa. Mogé hoódde tuáñra farat fara do, tuáñrar koum guli no harfan. Añárar koum guliyum de, añára guliyum de, yían añárar dec, añára guliyum de. Gor gor goli goli óre, tak mari mari óre zaibogói. Keén goríba? Dhako ítarare, hontarare, tuáñra zaráre sáñt dóra, ítarare dhako. Zaráre sáñt dór, ítarare dhako. Dhakiyóre, tuáñrare ekká goríyóre giya dito hoó, sikiuriti dito hoó. E bagittú be bagi enen gorér añáráre, añáráre ekká gorí fara do en hoó. Tói buzibi de tui. Eittan no, tói buzibi de. E hári danor mazé sol focér fore de yián tói buzibi de. Sócer fore né, ar maccér fore né, tui yá ot faibi, ittan no. Age toré kiccú gorók, e bagi ot faibi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.